Kom kwv tus ko cuag Yexus tug tas. Yuav loj tshaj thiab mas ho. Tsis muaj tus nqus tes mas ib nyuj nkag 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 tau tag. Twb tsis yog laus tag. Coj lus pem sau npoo no, ua cas coj pem sau npoo no os? Coj ua cas coj sau ua? Hauv lub laus thauj cov miab ob tog los. Yog cov koj xwb tsis mus tsis li. Mas hnyav tshaj li. Tam sim ntawd hwm no. Zoo nkaus ua li no tsis paub chiv tus yog dam hle, tuaj tsuav no mus tau, tau mus ua ib them no, tau tsa tus no ham nkaus no mas, tus no mas, sawv kees li. Tsob ntawm hlau ko mus ncig ncig na.